Seperti yang saya promise, this is a video untuk solar charge controller. I will explain a bit solar charge controller ni. Okay, so ada dua jenis solar charge controller. Kita panggil satu MPPT dan satu lagi PWM. Okay, PWM, MPPT. Beza dua ni, PWM ni dipanggil pulse width modulation, yang lagi satu power maximum power point tracking. So yang jenis MPPT ni dia lebih efisien untuk track solar panel kita. Kalau kita ada banyak solar panel, so dia boleh harvest lagi banyak, efisiensi dia lebih tinggi berbanding sistem menggunakan PWM, right? Dan harga absolutely MPPT lagi mahal berbanding PWM. Itu beza PWM dan MPPT. Tapi jaga-jaga tuan-tuan, sebab di dalam market there's so many produk yang dia claim adalah MPPT. Contohnya macam ni, saya tak rasa dia adalah MPPT, real MPPT. Based on experience saya dan juga review online, kebanyakan kata yang kecil-kecil macam ni adalah PWM. It's not the real MPPT, dan harganya pun murah. Yang seperti ini EP Ever, this one adalah EP Ever, brand yang bagus dan agak efisien, dan saya lihat ramai orang guna EP Ever. Buat masa ni komplainnya agak rendah. Ini juga not bad. Dan beberapa yang lain yang tuan boleh cari, not only di Shopee, tapi di juga Lazada dan AliExpress. This one is not bad as well. Saya just go through saja, beri contoh saja. So yang ini yang seperti tadi, right? Okay, never mind. So saya ambil satu saja contohnya, function. Saya just nak explainkan what is the function dan connection untuk solar charge controller. Okay, solar charge controller yang seperti saya explain adalah functional untuk charge bateri. Kalau kita lihat dekat port ni, PV plus, PV minus, battery plus, battery minus, load plus, load minus. So ini adalah load DC. Maksudnya apa yang voltage masuk di PV, okay, apa yang voltage yang kita charge di sini, itulah yang keluar di sini. Okay, so maksudnya kalau kita guna bateri yang 12 volt, 12 volt lah di sini. Kebanyakannya begitu. Kita kena check betul-betul baca manual. Tapi kebanyakan yang saya encounter ataupun saya lihat adalah begitu. So usually orang jarang pakai yang load. Okay, orang pakai ini adalah port untuk solar panel PV, dipanggil photovoltaic, positif, negatif. Ini bateri, sambungan bateri, positif, negatif. Dan ciri-ciri ekstra yang ada pada solar charge controller ni, dia disejukkan oleh kipas, amat penting kerana dia mudah panas, dan juga dia didatangkan dengan temperature sensor. So ini port. So kita boleh sambungkan temperature sensor kepada port ni, dan temperature sensor tu kita kena letak di bahagian bateri, sebab takut kadang-kadang bateri ni overcharge, dia akan panas. So akan certain limit. Ini adalah ciri keselamatan yang dia ada pada solar charge controller ni. Solar charge controller yang murah jarang ada benda ekstra-ekstra macam ni. Dan apa yang dia ada lagi adalah dia ada ni, port, LAN port. LAN port ni usually kita guna untuk akses menu yang di sini. So that means apa yang dia produce, kita mungkin boleh dapat data secara live. Kita lihat di sini, this one MPPT bagi tahu, dan maximum voltage untuk PV 130 volt DC. That means kalau kita sambungkan kita punya solar panel secara bersiri, kita kena pastikan voltage dia tidak melebihi 130 volt DC. Kalau kita ambil contoh yang tadi, solar panel
yang seperti dalam part 2 yang saya tunjuk, 340 watt, output dia lebih kurang katakan 47 volt. Okey, 47 volt. So kat sini sini 47 volt. Kalau kita pasangkan secara bersiri 3 panel, dia dah lebih daripada 130. Jadi berhati-hati, tidak boleh lebih. So kalau kita nak pasang lagi tinggi voltage, jadi kita kena cari sistem yang lain ataupun solar charge controller yang lain. Sebaik-baiknya kalau macam panel yang tadi 300 watt tu, kita boleh pasang dua secara bersiri dan lagi dua secara parallel. So that means kalaulah voltage output dia adalah 47, that means dia akan jadi 90 katakan. 7 dah okey, katakan 100. Kalau kita ada 4 panel, kita dua bersiri, dua lagi secara parallel. That means kalau output dia ada 8 47 volt, dia akan jadi total dengan 4 panel secara bersiri dan parallel, dan akan jadi 100 volt dan 16 So begitulah. Jadi kita kena faham mengenai ini. Dan juga betul saya cakap tadi, RS485 ni atau LAN port dia adalah untuk communication between this solar charge controller dengan, mungkin kita boleh sambung kepada internet untuk sambungan pada apps, ataupun kadang-kadang tidak boleh sambung apps, tapi boleh kita control ataupun dapatkan info data statistik mengenai kita punya solar charge controller ni. Okey, kalau kita menggunakan this type of battery, dan kita boleh ubah dalam setting. Okay? Ada beberapa setting, setiap satu bateri, cara charge dia adalah berbeza. So benda ni kita boleh ubah di dalam device ni. Right, that is antara perkara yang features yang datang dengan ni lah. Jarang yang solar charge controller yang murah ada range yang besar. Selalunya range terutamanya bagi ini range yang agak kecil, tetapi ini pun dah cukup besar. Kalau kita nak lagi besar, dan it gonna be more expensive. Sama juga dengan ini dah cukup bagus sebab dia boleh charge kepada bateri range yang besar, daripada 12 volt, 24 volt, 36 volt dan 48 volt. So that means kalau kita ada 12 volt bateri 100 kalau kita ada 4 biji, kita boleh jadikan dia bersiri, jadikan dia 48 volt, tetapi dengan maksimum 100 pada 48 volt. So kita boleh less menggunakan ketebalan wire. Itu antara explanation on solar charge controller. So seperti kita tahu, solar charge controller ni ada macam-macam jenis, dan saya tak boleh cover semua, but kalau ada soalan tambahan boleh bagi soalan kepada komen di bawah. Right, selain daripada tu, yang saya nak cover adalah berkenaan dengan inverter. Okay, inverter, right. Saya suka pergi kepada AliExpress kerana banyak pilihan di sini. Right, so ini adalah contoh-contoh inverter yang dia ada. So you just imagine, pilihlah yang mana yang disuka kan, yang kita suka. Saya suka ambil contoh, katakan okey, kalau kita ada yang tadi solar charge controller, dan kita kena beli satu lagi inverter untuk tukarkan daripada 12 volt DC ataupun DC kepada AC. Okey, so ini akan disambung kepada bateri, dan kita kena jaga-jaga bila kita beli. Kalau kita sambungkan bateri kita kepada secara bersiri,
katakan sebagai contoh, kita ada 4 biji bateri 100 kita sambungkan bersiri dan total voltage-nya adalah 48 volt lebih kurang ataupun 50 lebih, kerana bateri usually rate dia punya output dia adalah dalam 14 volt. So kalau kali 4 lebih kurang kalilah kan. Jadi kita always have to check berapa output bateri, dan kita lihat adakah dalam within tolerance kita punya inverter, right? Kalau tak, nanti dia pun meletup juga. So dia ada tolerance input voltage. Dalam kes ini, kalau katakan kita guna satu bateri, so tolerance input voltage dia yang bagi adalah sesuai, sebab dia 10.5 volt kepada 15.5 volt. So tolerance rate voltage dia adalah within 12 volt punya bateri. Okay. So kalaulah kita nak sambung kepada 48 volt, so kita kena tukar, kena cari inverter lain yang sesuai untuk keadaan tersebut. Right? Tu okey, maksudnya solar charge controller pun settle, inverter settle. Now we move on to kita panggil apa ni, off grid. Dia sekarang ni semuanya dah digabungkan jadi satu. Solar charge controller dan inverter dah jadi satu. Okay, kita go through. Kita ambil contoh yang ini new technology, yang mana dia dah gabungkan inverter dan juga solar charge controller semua dalam satu sistem. Saya agak suka brand EP Ever, kerana review dia di online agak bagus. Saya tak kata dia takkan rosak, tapi dia lebih reliable daripada brand-brand Chinese yang lain. So just be careful that kat sini dia ada bagi tahu 48 volt, 24 volt. So dia ada macam-macam model untuk kesesuaian kita, right? So saya just explain sedikit mengenai solar charge controller dan inverter ni. Dia panggil hybrid, tak silap saya. Tapi yang ini off grid. Maksud off grid dengan grid tie, okay, off grid tie dengan grid tie. Off grid tie maksudnya yang ini tidak bergantung kepada grid elektrik kita. Contohnya TNB, tidak perlu bergantung pada TNB. Yang grid tie dia bergantung pada grid TNB. Kalau kita tidak sambungkan kepada grid, dia tidak function. Okay, so yang ini boleh function tanpa ada grid TNB. Okay. Ini adalah function ni, kita boleh tengok lah, go through dekat AliExpress. Saya menggunakan AliExpress. Okay, so kita lihat connection dia. So solar panel terus sambung kepada sistem ni, right? Dan bateri juga disambung pada di sini. Dan ini adalah grid TNB masuk di sini. Okay. Walaupun ini off grid, maksudnya off grid ni maksudnya kalau ada electricity produced by solar panel, dia akan charge bateri. Okay. Kalaulah kata hari mendung, bateri tak tercharge, kosong, grid akan masuk untuk charge. Inverter, so sekarang ni electricity boleh load, boleh gunakan terus daripada sini. So inverter daripada bateri power masuk balik sini, dan boleh terus guna 240 volt daripada output sini ke electrical appliances kita, right? So ini yang kita panggilkan off grid system. Ini gambar yang lebih clear sedikit lah. Okay. Yang ini AC input, maksudnya daripada TNB.
AC input. Yang ini AC output. Maksudnya ini adalah ada kat sini ada earth, live, neutral. So ini adalah output AC, output daripada inverter ni untuk kita gunakan electrical appliances kita kat rumah. Okay. Yang lain-lain ni adalah yang ini PV input adalah solar panel, dan yang lain-lain ni lebih kepada sensor, switch on button, and so on and so forth lah. Okay. So ada banyak model. So which model yang sesuai untuk kita? Ini adalah bergantung. Kita kena decide. Solar panel, sebab tu saya buat video solar panel dulu. So part 2 solar panel. Solar panel kita mesti decide. So what kind of solar panel that we are going to use, dan berapa banyak solar panel. Dari situ kita boleh tahu berapa amperage, total amperage yang keluar, output, dan juga berapa voltage. Dan cara wiring kita, scheme, adakah kita menggunakan parallel ataupun serial, secara series. Okey, kalau series, kita kena tahu berapa daripada, ataupun berapa ampere keluar daripada our PV, total PV, photovoltaic. So, dalam kes ni kita boleh tengok inverter output. Ini adalah inverter output. Okay, ini adalah scale untuk inverter. Ini adalah battery voltage. So untuk model-model ni, battery voltage dia adalah ini. Untuk model ni, battery voltage dia mesti 48 volt DC. So dia ini tolerance, dia punya tolerance range ya. So kalau 24 volt, 21 hingga 32. Yang ini 43 hingga 64. So samalah yang lain-lain. Dia ada tolerance rate dia. So output dia adalah pure sine wave. So that's why dia ni mahal sikit. Okay. So maximum output adalah bergantung 20M, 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 30M, 30M, 15M. Bergantung kepada model. Kita lihat model kat sini. Okay, ini model, ini output. Kita tengok solar charging. Ini maksudnya adalah solar charging part, solar charge controller dia. Berapa banyak maksimum PV, maksudnya photovoltaic ataupun solar panel yang dia boleh terima dia punya voltage. Yang ini sampai 100 volt, 92 volt, 150, 138. So kita ambil dalam lingkungan 150 volt, itu tolerance. Jangan lebih. Saya takut dia meletup juga. So this is the maximum wattage yang dia boleh terima untuk solar charge controller. So itu saja. Ini adalah lebih pada skematik dia, bagaimana grid, off grid inverter dia berfungsi. Okay. So PV masuk ke dalam dia akan tunjuk display. Utility masuk untuk charge bateri. Yang ini adalah output pergi AC. Lepas tu semua ni masuk ke bateri, right? Daripada sini baru keluar balik pergi ke electrical appliances. Itu sahaja. Saya rasa it's quite straightforward untuk off grid ya. Saya akan sambung lagi untuk saya akan search dulu untuk grid tie inverter. Okay, guys, sekarang ni saya nak tunjuk pula inverter ataupun grid tie inverter. Grid tie inverter ini contoh grid tie inverter. Yang ini pun memang saya guna seperti dalam video yang awal-awal saya dulu. Saya ada tunjuk saya gunakan this type of inverter. Honestly, saya dah beli dua. Saya beli 2015.
Saya beli, lepas tu after a year rosak. 2016 saya beli lagi satu sehingga sekarang. Saya rasa the second one tu dia dah improve. Dia tahu dah um, ada problem dekat ada certain part dia. But this company actually nama dia Sun-In tak silap saya yang produce this inverter. So he's a very good guy yang I dah contact, Sun-In ni. Dan dia sanggup hantar chip untuk saya solderkan balik pada board dia, sebab dia dapati faulty. Tapi saya malas, so saya just beli a new one to replace my current the setup. So I just replace my grid tie inverter in 2016. So just a year after using the first one, right? But still okay. But my first version ataupun the second one pun sama. Saya beli, saya tak ada internet. Okay. Yang saya beli adalah 1000 watt. Okay, this is 2000 watt. Okay, saya beli 1000 watt. Input voltage DC adalah 45 ke 90. Output voltage adalah 220. So this solar charge controller, this inverter dah ada sekali MPPT solar charge controller, yang mana quite efficient to me. So kita boleh terus sambung PV ataupun solar panel kepada grid tie inverter ni. Jadi tapi kita kena pastikan solar panel kita berada dalam voltage ni. Kalau DC-nya kurang daripada ni, kita kena cari setup lain. Dia ada berbanyak macam jenis, ada macam model. Kita boleh cari yang 12 volt punya pun ada. So this one is 48 volt punya setup ataupun 45 volt punya setup. So that is the range. Kalau kita ada 12 volt, dia ada version yang 12 volt. Kalau kita punya setup solar panel 24 volt, dia ada 24 volt. Dan dia ada dua version, ada 1000 watt dan ada 2000 watt. Dan dia juga ada produce untuk 110 voltage, 110 volt dan juga 240 volt tak silap saya. So ni 240 volt. Okay. So kalau Malaysia you just use UK. Okay. Saya just nak tunjuk beberapa benda yang saya agak tertarik dengan solar charge control inverter ni. Okay, this is the bottom part of the inverter. Kalau kita look at this kan, dia ada dua terminal. This is untuk solar panel. Okay, so solar panel output positif dengan negatif kita sambungkan terus kepada sini. Yang ini adalah menggunakan external punya limiter. Yang ini internal limiter. Okay, tak apa, yang limiter nanti saya explain. Yang ini adalah remote. Remote adalah untuk disambungkan kepada dongle, yang mana kita boleh sambungkan dongle tu boleh disambungkan kepada wifi untuk kita check status inverter, grid tie inverter kita, sama ada dia produce berapa banyak electricity, berapa kilowatt per hour satu hari. That kind of data atau statistik kita boleh dapat daripada dongle tersebut. Walau bagaimanapun saya tidak pernah test yang dongle tu, sebab saya tidak ada function tu. Kerana pada masa tu 2015 saya menggunakan smart socket daripada Broadlink, dan smart socket ni saya sambungkan terus kepada inverter, so that whatever electric produced by inverter ni dia akan capture dalam socket tu, dalam apps Broadlink, right? So saya tak perlukan that wifi pada masa tu, right? Dan saya tak bercadang untuk upgrade pun, right? This kind of setup yang seperti ditunjukkan, this is not my house, this is from daripada website. So biasanya setup macam ni kalau 3 phase ataupun setup yang lain lah. Okay, ini yang untuk yang di Malaysia. Okay,
Okay, saya go through bawah, saya nak lihat. Okay, this is the accessories untuk Wi-Fi. Dan ni the apps dia akan plot, dia tunjuk graf berapa banyak electricity produce. Selain daripada saya menggunakan yang saya suka kepada inverter ni kerana dia ada limiter. Saya telah explain dalam video saya yang first, di mana Malaysia menggunakan meter yang tidak boleh baca dua direction, hanya satu direction sahaja. Jadi kalau sistem kita ataupun solar panel kita mengeluarkan output lebih daripada apa yang kita guna, so electricity itu tidak akan digunakan dan akan masuk balik ke the grid TNB, dan menyebabkan meter kita membaca secara false. Dia membaca kita menggunakan elektrik instead of kita menjual elektrik. So dia tetap baca negatif sebagai positif. Okay. Tetapi mengikut standard baru NEM, meter baru, they call it net energy metering by TNB, sistem tu boleh meter tu boleh baca dua direction. So that means kalau kita produce elektrik, dia akan baca produce elektrik. Kalau kita menggunakan elektrik, dia akan baca menggunakan elektrik. Maksudnya dia ada positif dan negatif. Okay, so disebabkan saya tidak ada NEM, saya sangat bergantung kepada inverter jenis ini, yang mana dia mempunyai limiter. So that means dia akan sense berapa banyak elektrik yang sedang saya gunakan, dan sekiranya solar panel saya cukup energi untuk produce kepada amount yang saya sedang gunakan, dia akan guna sebanyak itu saja. Contohnya, kalau solar panel saya sedang produce 1000 kilowatt, tetapi saya guna hanya 900 watt. So 100 watt baki itu tidak akan masuk balik pada TNB kerana saya ada limiter. Kalau saya masukkan balik pada TNB, dia akan menyebabkan saya di-charge sebanyak 100 watt tadi. Okay. So limiter dia berfungsi seperti itu. So dia limitkan whatever apa yang produced by solar panel, dia tidak lebih daripada apa penggunaan. Sekiranya kita punya sistem yang kecil dan solar panel kita tidaklah boleh menampung penggunaan electricity di rumah, dan kita tidak perlukan that type of inverter, okay, this type of inverter kita perlu. Sebab contohnya kalau kata kita menggunakan electricity kat rumah, memang constantly kita check dekat DB adalah 1000 watt. Okay, katakan kita liftkan rumah, memang 1000 watt. 1000 watt sebab ada fan, ada itu, ada ini, memang sentiasa on dan tak pernah off. Itu bermaksud kalaulah solar panel kita, sistem dia hanya produce 500 watt, that means kita jimat 500 watt. 500 watt dia akan ambil daripada TNB. So kita tidak perlu risau kena ada inverter yang ada limiter. Sebab memang apa saja produced by solar panel akan digunakan oleh electrical appliances kita. Right? So, okay, saya tunjuk rajah ini sajalah. Okay, sekarang ni ini adalah inverter. Okay, ini adalah solar panel. Dan yang hijau ni adalah wiring. So ni solar panel sambung kepada inverter. Inverter pergi kepada grid. Okay. Dan kita lihat inverter ni akan ada satu lagi wire yang kita panggil limiter. Okay. Okay, di sini limiter. Ini adalah limiter. Limiter ni akan kita clampkan kepada wire live daripada meter TNB masuk ke dalam rumah, ke MCB 60A. Okay. Meter TNB yang masuk ke rumah dan yang masuk ke dalam MCB, wire merah dia live, itu kita kena clampkan guna sensor dia. Okay. Dan ini disambung kepada
grid tie inverter kita. Sekiranya kita mempunyai lebih sistem ini, kita boleh pakai dipanggil external limiter. Okey. Dia dalam ni dah built-in limiter, tetapi kita boleh pasang juga external limiter kalau kita nak. Dia ada separate jual. Right? Dan saya menggunakan external limiter sebab alasannya grid saya punya inverter saya letak di tingkat atas rumah saya dan meter TNB berada di bawah. So saya terpaksa extend sensor ni. Instead of saya extend, saya gunakan communication wire atau RJ. Saya sambungkan kepada external. So this wire act like bukan sensor. Sebab kalau saya guna wire sensor ni, saya putuskan sensor ni wirenya panjang, saya dapat feedback daripada rakan-rakan di online mengatakan it less sensitive untuk mengesan perjalanan arus elektrik. So untuk mengelakkan perkara tersebut, saya gunakan external. So saya ada wire yang akan disambung kepada external limiter yang saya tarik sampai ke bawah rumah, meter TNB, dan dari situ saya ada clamp ke wire live yang masuk ke dalam MCB rumah. Okey, daripada situ dia boleh baca di inverter, baca berapa penggunaan elektrik saya sekarang. Sekiranya saya produce terlalu banyak, dia akan cut off di situ. Right. Ini adalah function yang ada dalam inverter yang ini. Okay, kita boleh limitkan. So kita boleh adjust sama ada menggunakan external limiter atau internal limiter. Internal limiter maksudnya yang di dalam grid tie inverter. Kalau kita sambungkan inverter ini kepada bateri, kita juga boleh limitkan berapa banyak M yang kita nak dia keluarkan dan berapa voltage okey. Yang ini maksudnya kalau kita nak dia produce 100 watt, contohnya kita tahu kita ada bateri dan dia boleh tahan berapa lama dengan 100 watt constant. So kita set dia pada 100 watt, dia akan produce 100 watt pada malam hari. Contohnya malam tak ada elektrik dan dia menggunakan bateri. So kita, dia akan produce 100 watt dan kita boleh kira ada pengiraannya daripada formula 100 watt dengan bateri setup kita berapa volt, berapa amp, boleh tahan berapa lama. Okay. So function ni amat berguna. Kita boleh setkan dia sama ada menggunakan watt ataupun menggunakan ampere. Okay. So pada saya, tapi saya tidak menggunakan function ni sebab saya tidak ada bateri. So this is the sensor. Okay. So kita akan clampkan sensor ni kepada wire live. So itu sahaja untuk grid tie inverter dan juga solar charge controller dan juga off grid inverter. Make sure that kita beli yang bagus supaya kita dapat maksimum power daripada ataupun output daripada solar panel kita. Okay. Dan kita juga kena make sure that tempat yang kita pasang solar panel ni tidak ada pokok, seperti ada apa-apa lindungan yang boleh mengacau pada output solar panel. Okey, terima kasih. Kalau ada apa-apa pertanyaan, boleh komen di bawah, dan juga saya mohon kalau boleh subscribe dan like video saya. Terima kasih.